Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек-биле. Бөгүн бистиң студиявыс дээрге Кызылдың арт-кафе. Бо мындыг эптиг, чараш болгаштың чаагай чемниг кафе биске студияга бо интервьюну алырынга бергени дээштиң өөрүп четтиргеним илередип тур мен. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы дээрге бистиң аалчывыс, шупту таныыр силер, Аяс Доппай. Танывас улустарны таныжып аарын дилеп тур мен. Ийе. Экии, Аяс, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээштиң четтирдим. Чалааныңар дээш четтирдим. Интервьюга белеткенип тургаштың көөрүмге, мен болза ооң мурнунда Аяс Доппай дээрге чүгле танцылаар, улуг сценалар чонун танцылап турар, колдуунда харын Тывада-даа эвес эле, сөөлгү үелерде, ам сөөлгү чылдарда. Тывада-даа эвес чоруп турар, танцылаар кижи деп бодаан мен. Ынчалза-даа көөрүмге, ырылар база, ырылаар база ыры чогаадыр деп билдим. Көрген ырым болза, мындыг бичии аар рок-даа ышкаш ындыг хевирлиг ындыг ыры болду ийин. Кандыг ырылар чогаадыр, ол сонуургалыңар бе? Харын анаа ооң мурнунда бо каш чыл студент-биле өөренип тургаштың, анаа сонуургап, ынчап шенеп бижип чоруп турган үелерим. Бо чылдан тура болза мээң бажымга ындыг, чүү дээр ийик, күзелим оттуп келген. Кандыг күзел? Анаа-ла эвес, ам чи улуг артист кижи болуп дээр бе? Ыры талазында дээр бе? Ийе. Ам танцыга бичии өскерлиптер деп бодап бе? Харын танцы дээрге мээң бодалымда болза, мээң бажымда болза, ам черле танцы дээрге ам черле ындыг кижи бүдүн чуртталгазын танцылаар эвес. Кижи черле хар-назын деп дөмей кээр. Ам ынчалдыр бодап кээримге, черле танцыдан улуг сонуургалым черле музыкага, хөгжүмге болуп турар. Ырлаарындан аңгыда ам чогаадыр че, кандыг хевирлиг ырларны чогаадып тур силер? Анаа ооң мурнунда аңгы-аңгы ырларны, аңгы-аңгы жанрларга, аңгы-аңгы, чүү дээр ийик, настроениелиг дээрге, ынчалдыр сонуургап бижип, анаа шенеп, ынчап чораан кижи мен. Ам чогум дыңнаар улус дыңнап, анаа ындыг-ла болур чүве-дир, сонуургаар улус бар болуп турар. Ынчаарга ам чөп болбас деп ам. Ооң бертинде болза Москвага чорааштың база хамык, чүү дээр ийик, мөөрейлерге киржип, бо ремзавод деп турар ындыг мөөрей бар. Оларда болза база киржип, база тиилээн болуп турар мен Москвага. Ооң бертинде база вокал конкурстарынга, харын бичии-бичии конкурстар. База ыры, ийе, ыры, ийе, конкурстарга база киржип, база харын анаа полуфинал, ындыг чүвелерже эртип. Ийе, деп чүве. Ол ыры мөөрейи дээрге бодуң чогааткан ырлар база анаа ыры күүселдези бе? Анаа бо, ийе, билдингир улустуң ырларын ырлап, ындыг кавер деп. Ийе. Дима Биланның «Помню» деп турар ырызын ырлап, оон ДДТ деп турар «Это всё» дээн хевирлиг ындыг ырларны ырлап, анаа ынчап киржип шенеп чораан. Ооң мурнунда чылдарда болза, студент чылдарда маа Тывага, Тываның сценазынга танцылап чоруп турган, база бо Сибирь регионунга дээштиң чоруп турган эле. Сөөлгү чылдарда Аяс Доппай чиде берген, кайда чоруп турар ирги? Сөөлгү мээң билирим-биле болза, харын 2-3 чыл ишти бе? Колдуунда азы каш чыл ишти-дир элээн? Чогум чеден каш чылдан тура. Бо студентилей бергештиң-не, сургуулдай бергештиң-не дээр бе? Улан-Удэ хоорайже чорупкаштың, оон олчаан бээр Тывага база шоолуг ханы көстүрүм эвээжеп-ле орган дээр бе? Ынчалдыр Улан-Удэге чурттап, ынчап өөренип, анаа ханы кезек сургуулдап тургаш, чүгле чайын кээр турган мен. Кезек анаа чайын кээп дыштанып, ынчап тургаш, ону дооскан соонда ол-дур Москваже чорупкан мен. Москваже чорупкаш, ол-дур ынчан Москвага ханы каш чыл, бээр сөөлгү катап 21 чылда келген турар мен. 21 чылда келгеш, ам бо 2 чыл болган. Каяа чоруп турган ол? Каяа чоруп турган, каяа, Кандыг төлевилелдерге киржип турар ирги силер? Ону кымнар-биле танцылап турар силер? Ону сонуургадып көрүңерем, көрүкчүлер база дөмей сонуургап турар. Каяа, бо сөөлгү чылдарда бе? Ийе, сөөлгү чылдарда. Москвага чурттап чоруп тургаштың, аңгы-аңгы каяа-даа киржип кааптым мен база элээн. Чүге дизе ында, чүү дээр, артист кижилерге ажылдар көвей, ийе. Көвей, кандыг-даа ажылдар бар. Ында мээң болза чогум кинонуң адын сактып албаан мен-даа, чүге, бир кинонуң үзүндүзүнде болза Гоша Куценко актёр, үзүндүзү-не кинонуң, Гоша Куценко ынчап чугааланып орда, оон кирип кээрге, мен шаман кижи бооп, шаман шуңаа кээп, дүңгүр-даңгыр, хам кижи бооп, дүңгүр-даңгыр соктап, ынчап аарынган ындыг үзүндүзү, анаа ындыг бичии ындыг чогум каргырааны база шыдаар мен аан. Ынчап каргыраалап, каргыраалап дээр ынчап. Ам база анаа сонуургалдар. Кинонуң адын сагынмас силер, оон башка. Анна Каренина чоор бе, харын азы чүү, Netflix-ке үнер деп турган кино дийин. Оон чаан бо айтырбаан-даа турган. Оон аңгы-аңгы бо сериалдарга база кезек анаа үзүндүлеринге ынчап көстүп-кастып, ынчап чоруп турар. Анаа чогум анаа аттарын сагынмас мен. Анаа ынчап хамык бо артистерниң клиптеринге киржип, бо Мия Бойконың дээштиң клибинге киришкеш, Анастасия Самбурская деп турар кижиниң клибинге киришкеш дээштиң. Харын аңгы-аңгы. Оон бо артистер-биле база Кремльге база танцылап, ындыг, анаа маска-эжик дээр бе? Кремльге танцылап, Кремльди көрүп, ындыг болчук, кижи бичиизинден ындыг, харын бо телевизорну көрүп турар, Кремль чей. Кремльди көрзерге, ам бичиимден ындыг ынчалдыр көрүп. Оон ол-ла черни диригге ынчалдыр көөрге, азы солун аан. Ынчан болза ам День знаний үезинде Николай Басков ведущийлеп турган. Анаа солун чорду база диригге ынчалдыр ол черни көрүп. Экран артындан көөрге бир аңгы де, ол бистиң ам Россияның сылдыстары-биле. Чаңгыс сценага кым-биле кады үнүп турган силер? Мээң билирим болза, роликтерге киришкен силер але? Ийе. Роликке бир ындыг, кымның ролиги, Полина Гагаринаның ролигинге киришкештиң, база мөөрей болган, удуп алган силер але? Ийе. Шупту көрүкчүлер ону бадылаан турган, силерниң Маскыр, Даяна Маскыр. Даяна Маскыр-биле кады танцыңарны болгаш ол Полина Гагаринаның ырызынга силерниң танцыңар кирип турган. Мында болза кайы хире көвей улустар киришкен турган ирги? Каш кижи киришкен турган бо мөөрейге аан? Силер-биле деңге каш кижиниң аразындан удуп алган силер? Чогум шуут ынчалдыр билбес мен. Анаа аразында черле ам билдим, ам ол ынчан болза Гагарина боду бодунуң арын Инстаграмда ол арынга чарлаптарга, ам каш 10 миллион, 8 миллион каш кижи турган. Ол кижилер ам шупту көрген соонда, танцылаанын ам чогум билбес мен, ам элээн кижи бар мен дөмей черле. Киржикчилерден. Ийе, киржикчилер. Ам чаа айтырыывыска чедир харыылавайн бардывыс, ол сөөлгү чылдарның дургузунда каяа-каяа, кандыг төлевилелдер-биле кайда чоруп турар ирги силер? Бо эрткен чылын, ийе, бөгүн 23 чыл, эрткен чылын апаар, ийе, эрткен чылын болза Москвага турдум-даа. Бо «Танцы» деп ол мээң киржип турган ол проектим улузу кастинг чарлапкан. Турцияга театр ажыдар деп турар бис, арнайы танцорлар херек дээрге, мен тургаш, чаа дээштиң ам, чүү дээр ийик, заявканы октап, шенеп, чаарымга тургаш, ап алганнар, ап аарым, ам ол чаан четкен, Турцияга четкен, апрельде тургаш чеде берген турган. Чартык чыл иштинде артта ажылдап-ажылдап, чогум ынчалдыр чыдайн турган бис аан, выступать деп чыдайн, анаа репетициялап, ол тугузун театрның, ол бистиң Чүү деп театр ирги? көргүзүүвүстүң, «Космос» дээр театр. Ам ол дээрге шуут ындыг бо кижиниң бодалында ышкаш, анаа театр эвес, ындыг гастрономический дээр бе, кежээки ындыг чемненип-чамнанып, анаа Ол дээрге ам акша-төгерикти, бай-шыырак улустар кээр, ам өртек үнезинде безин аар, ындыг театр, билеттерниң өртээ дээр бе. Ындыг улус кээп, дыштанып, шайлап, чемненип, ийе, ынчап чемненип орда бистер үнгеш ол шиини көргүзүп, ынчап. Кандыг шиилерге киржип турдуңар? А чогум шиилер дээрге ам колдуунда анаа ол дээрге студентилеп, сургуулдап турган үелеримде ыйнаан, анаа бичии ындыг чаштарга бо чаажыл-чоожул хээрлиг. Бо аан, бо проектиде аан ол? Чок, чок, ол дээрге чок, чаңгыс борбак шии-дир ол дээрге. Бистиң анаа ол тургузуп алган программа боор аан. Ийе. Тургузуп алган ол программаны «Хүннүң-не даадым». Хан вторник, четверг шаанда расписание тургузуп каан боор аан. Көрүксээр кижилер чедип кээш көрүп, билетти садып алгаш, көрүп, дыштанып орар. Ындыг хан контракт чарып алган болуп тур ийин. Контракт чарып алгаш, чартык чыл иштинде ажылдап, ажылдап. Ам ол керээңер төнүп калды да. Амдыызында бо дээрге ийи дугаар, чүү дээр ийик, сезону дээр бе? Ийи дугаар сезонун алгаш. Каш чыл иштинде чарып алган ирги силер? Чок, чогум чана черле чартык чыл чарар боор. Мен эрткен чыл чартык чыл иштинде чаргаш, соонда Катар деп бир чуртче чоруп турган мен. Ол дээрге база Дубай чанында дээр бе, Саудовская Аравия, Дубай чанында Катар деп бир бичии чурт база, ол чуртче чоруп турган мен. Ол чуртка база чартык чыл иштинде ажылдап. Бо-ла төлевилел-биле база өске-дир. Ол дээрге көңгүс өске, көңгүс өске. Анаа ол дээрге гостиница дээр бе? Риксос деп бир ындыг гостиница компания бар улуг. Ол аарта, ол улус хан бир турк кижи-биле билчип алчып алган. Ол кижи мени ынчалдыр чалап, маарта ол гостиницага танцылардан тургус, танцылап, бо бистиң аалчыларывысты, кандыг дээр, амырадып бээр, настроение берип бээр, ындыг ынчалдыр ажылдап көрем дээрге. Чоолдур дээштиң. Ол-дур четкен. Чогум эки болган чүвези мээң анаа база бир аас-кежиктиң Катарга болза ынчан ФИФА, бүдүн делегейниң ол футболу болуп турган аарта. Болуп турда, бүдүн делегейден ам чеже чурт кээр-дир. Чеже фанаттар бо, чеже сылдыстар, бүдүн делегейден кандыг-даа кижилер кээп турар ийин. Ол хамаанчок ол улуг сылдыстарны, делегей чергелиг сылдыстарны база. Футболдуң бе азы өске-даа? Чок, анаа черле бо футбол үезинде черле ол мөөрей шей. Мөөрей-даа, чүү дээр, мөөрей. Ийе, спортчу оюн-даа, ийе, хевир-даа спорттуң. Ам ол черге кайыын-даа ам бүдүн делегейден улус кээрге, ам ол улустарны уткуп аткып база ам чогум шуптузун эвес, ам анаа черле кааштары бистиң мен бо чурттап турган ол гостиницамга тургаш, база ол сылдыстар кээп чурттап, база ындыг ам солун болган чүвези мээң бо чурттап турумда, мээң бо чанымда ол сылдыс кижи чурттап чыдар, база ындыг солун. Кымнар-биле кады чурттап турган? Ам ыраажылар, ам Эйкон дээр болза, чогум анаа ырызын салып тур болза, билир силер. Эйкон дээр ыраажы бар, Джей Балвин дээр база Латинская Америкадан ыраажы. Дээш, Тиесто дээр диджей. Оон кымнар кээп турган-дыр бо. Хандан бо, чогум аңаа база солун дизе, бо бистиң бо Россияның эстраданың сылдыстарын сылдыстар кылдыр хүлээвес. Ындыг, анаа чон кылдыр анаа чурттажып тура боор. Ам билбес болгаш, улустар билбес-тир. Билбес болгаш ындыг хевээр. Ам ону чугаалап орар чүвем дээрге, бис бо анаа ордувуста, например, бо чүве тургаш, Джиган болза, бистиң анаа чанывыстан чокстап турар ындыг хевирлиг аан. Джиганны көрген-дир бис, оон дээштиң бо ындыг блогер, ол диджей, хамык база билдингир улустар, элээн улустар, кандыг-даа улустар бар чорду. Кижи билбес, анаа бо чугааланып орар сен, херек кырында кончуг чүве бар аан. Ындыг улустар аразынга чурттап, солун чорду, ындыг чуртталганы көрүп. А футбол ойнакчыларындан ол үеде кымны көрдүңер, кымнар-биле кады чолук кылдыр чурттап турдуңар? Ам ол дийин, хан мээң бо амгы үениң футбол ойнакчыларының бир сылдыстарын, улуг кижилерин билбес мен аан. Ынчангы эрги бо каш чылдарның, 2000 чылдарның эгеки улустарын билир мен аан, чогум. Чогум улустар шупту болза кээп турган. Бо көрген дээр, ана барган оюнум болза, ана Португалия биле Швейцария ойнап турда барган мен. Ол дээрге Криштиано Роналду-дур. Криштиано Роналдуну ам дыка база көрүп, ана ойнап турарын көрген. Солун турду. Ону ам база кижи бүрүзү ынчаан таварышпас чүве дийин але, каш санныг улустар ынчаан кады чаңгыс аалчылар бажыңга чурттаар, үргүлчү кады хүннүң-не таваржып турар кылдыр ынчаан болдунар аан. Мээң билирим-биле болза, бодаарымга, эң-не ындыг танцылаар улустарның, делегей чергелиг сылдыстарның аразындан Майкл Джексонну сонуургаар деп билир мен, шын-дыр бе? Сонуургаар, черле сонуургаар мен, ийе. Ам сонуургаар дээр, харын ам танцылап эгелей берген. Талантызын сонуургаар, ийе. Ийе, талантызын сонуургаар, черле ырлаары-даа дендии. Танцылаары-даа дендии. Билдингир демги кылажын. Билдингир кылажын кандыг? «Лунная походка». Ийе, кандыг боор ол? Өөренип алган бе? А, ол дээр чон берге эвес. Берге эвес. Көңгүс берге эвес, ана силерни-даа дораан өөредип каар. Мен-даа аштавас боор мен. Ол берге эвес, ана берге эвес. Ам чогум ынчан үезинде болза, ол каш чылда мээң танцылап эгелеп турган солун дээрге чогум шуут 2009 чыл-дыр бе? 2009 чылда ынчан бистиң бо интернет база арай шоолуг эвес турган черле. Оон CD дискилер турган үези аан. CD дискилер, ол DVD-ге салгаш дээштиң. Ынчан албан-биле Майкл Джексоннуң ол хамык ол видеоларын, клиптерин садып алгаш, көрүп, сонуургап, ынчап ана, ынчап орган үелер. Бажыңга олуруп алгаштың, катап-катап, катап-катап көрүп-ле орар, көрүп-ле орар, көрүп-ле орар. Оозун чий арай анчызын-ынчызын чеже көрзем деп-ле. Оон мен ону катап-катап көрүп-ле турар. Оон ынчап ону өөренип турган чон дээрге ынчалдыр кандыг-даа ындыг видеоуроктар чок аан. Тургузуп тургаштың, ол паузазынче базып тургаштың, канчалдыр кылаштап турар чүвел дээш. Ынчап тургаш, көрүп, көрүп өөренип алган. Өөренип алган чейин ынчап тургаш эле. Ынчап тургаш, ана оожум көрүп алгаш. Аяс, танцы-самның кандыг хевирлери сеңээ чоок-тур? Классика-даа эвес, чоннуң танцылары-даа эвес, харын ол өөренип турган үеңерде танцылап турган чадавас силер. Ам бо үеде болза силерге эң-не чоок хевир чүү болуп турар ирги? Чогум эң-не чоок дээр ханнан бо амгы үениң танцылары. Ол дээрге ам хип-хоп дээн чижектиг, ам адаар болза паппинг дээр. Ол дээрге ханнан локинг, крамп дээш, аңгы-аңгы. Чогум ол амгы үениң танцылары база хевирлери аңгы-аңгы. Ийе, ханнан амгы үениң чүвелери ам чүге дизе мээң сонуургаар, дыңнаар музыкам база ындыг болуп турар. Амгы үениң холунда. Ээнде чок. Дыңнаар музыка аайы-биле ынчап шинчиленип, ындыг чаңгыс аянда чоруп турар. Ам кандыг хевирлерин өөренип алыксаар? Аяс Дооппайга ындыг танцының бо хевири болдунмас, шыдаттынмас, шыдавас деп ындыг чүве бар бе? Чок. Чок. Шупту хевирлер. Чок, ийе. Күзели бар-ла болза, ам черле кижи чүнү-даа шыдаптар. Шыдаптар. Черле чүнү-даа шыдаптар. Ынчаарга танцор кижиге кандыгыл, билдингир хореографтарның мастер-класстарын алыры албан бе? Азы чок болза демги Майкл Джексоннуң ышкаш тургузуп, тургузуп тургаштың видеомагнитофонну, ленталыг бе, магнитофонну тургузуп тургаштың өөренип аарга чедер бе, кандыгыл? Чок, чогум мастер-классты оода каштан черле ап аарга эки. Ам мээң бодалымда болза, мен болза каш үезинде, 13 чылда Украинаже чорупкан мен, мастер-класстар ап. А чүге дизе чүвелер кээп турган, бо бүдүн делегейден база ам база эң шыырак улустарның, эң шыырак хореографтарның, хореографтар кээп турган база. дорт акша-көпеек-даа харамнанмайн, ону-даа бодавайн, чүге акша-көпеек сеңээ деп черле кээп чоруп турар. Ынчаш чорупкаштың арта мастер-класстар алгаш, шуут ынчалдыр мындыг турган бодум шуут ынчалдыр өзе берген. Өзе берген деп ынчалдыр хан билип калган дээр, хан ам суг бодап орарымга черле ындыг аан. Чүге дизе колдуунда ооң соонда черле ынчалдыр көвей мастер-класс-даа ап көрбээн мен аан. Ол боорга чедер дээн ышкаш аан. Ам чүге дизе колдуунда-ла мээ көрүп каан чүвем анаа бо основазын, базазын дээр бе? Кол, ийе, кол өзээн-де. Кол өзээн ынчалдыр өөренип алган. Анаа канчалдыр танцы. Ам чүге дизе ында аңгы-аңгы танцыларның аңгы-аңгы хевирлерин, аңгы-аңгы хореографтары, эң шыырак хореографтары кээп турган чүве. Ол-дур, черле ам ханам мастер-класс дээрге, ийе, черле, ийе, херек черле. Черле, ийе. Чүге дизе анаа бо кижи бүрүзү черле энергия шей. Хореограф кижи бүрүзүнүң бээр ол диригге черле ол чүү дээр, дөмей анаа танцылай-даа бээрге, ол диригге көргеш, кандыг дээр чүвел, сонуургалы дам уламчылап, оттуп, дам оттуп, күштелип бээр. Аны кандыг-даа боор аны. Черле алырга эки. Ам бисте болза республикада келир үениң самчылары дыша күзелдиг, амгы үениң танцызын күүседир сонуургаар оолдар, уруглар база хөй болгай эле. Ынчалза-даа бистиң Тывага делегей чергелиг хореографтар кээри база берге боор деп бодаар-дыр мен. Ынчаарга бо үеде өске черлерде чурттап, өске сылдыстар-биле кады чаңгыс сценада үнүп турар Аяс Топай маа келгештиң боду мастер-класстар эрттирип, келир үениң бичии, амгы үеде бичии ындыг аныяк оолдар, уругларны өөредир сорулга бар бе, күзел бар бе, кандыг? Сорулга, күзел бар, ийе. Черле. Кайы хире болгаштың кээр болза деп мындыг планда тургустунган? Харын ам ол чүве чогум амдыызында билдинмес аан. Чүге дизе мээң ам амгы үеде сорулгам, күзелдерим чиик, музыка аайы-биле чоруп турган соонда ам черле ынчап кайы дедир халыырга база берге боор аан. Черле ам чиик черле музыкаже ынчап чүве дээр, ындыг дээр ийик. Кол угланыышкыны де. Ийе, күштү. Бодун угландырып чоруксап тур. Музыка талазынче амдыызында. Ам чогум черле танцы талазынче черле ынчалдыр көрүп-ле-дир мен. Буга дээрге бодум кыштап кээш, чиик уругларны өөредип, чиик уругларга танцы, ам бодумнуң өөренген, бодумнуң чурттап эрткен опыт дээрге. Ийе, дуржулганы. Ийе, дуржулганы ынчалдыр үлежип, ынчалдыр чогум ынчалдыр көрүп-ле тур мен. Ол дээр ам келир үеде. Аяс, бо үеде, амгы үеде улуг сценаже үнгештиң иштинде коргуушкун бар бе, кандыг? Чок. Чок бе? Чок, чок, коргуушкун чок. Ону шагда-ла аныяк тургаш эрте берген-де. Харын, ийе, анаа коргуп турган дээрге, эң-не бир дугаар бир-ийи катап үнүп турган, оон. Танцыга чүрээм бүрүнү-биле бериптен мен деп болур бе? Азы ам танцыдан үнүп турар, ам чүрек хөгжүм талазынче угланып турар бе? Азы 50-50 чоруп турар бе, кандыг? Чок, кады, черле деңге. Деңге чоруп турар. Деңге, чүге дизе ындыг аан, мен бодумну эскерип орарымга, анаа бажыңга азы кезек-кезек ынчалдыр ырлап орар мен аан. Дээр ийик ам, анаа ырлап-ырлап, хүн шылай бээрге, кыштап баргаш, танцылай бээр. Танцылап, ынчалдыр анаа бот-боттарын солчуп бээр мен ынчалдыр. Айның ынчалдыр. Чаңгыс танцыга туруп аарга база, мээң черле танцыга кирип турумда, иштимде черле ырлаар турган кижи-дир мен. Танцылап тургаштың черле аксым-уксум, кижилер-даа ону эскерген боор, ам анаа ыры ырлап турда, танцылап тургаш, бо аксым черле ажыттынып-ужуттунуп, ырлай бээр. Оон тура черле ам черле ындыг арай ырлаксаар болду дээштиң, ол ам ол-дур-ла. Аяс, каяа баарыңга улустар: «О, Аяс Топай келген, дээштиң, ынчаан адыш часкаашкыны-ла хүлээп аар-дыр. Ооң соонда каяа баарыңарга бир дугаар эвес кол үжүүн негээр мөгейикчилер бар-дыр. Чок, мээң ындыг хөй-даа чок, хөй-даа чок, ам чогум эккелир үеде ажырбас. Че, ам бо колдуунда тыва, тыва дийин. Ам бо Тывага ам шии уруглар, ынчалдыр колдуунда подросток дээр, ам подросток шии уруглар ынчап сонуургаар, деткиир боор. А кол үжүүн деп чүвени база бир дугаар ол ынчан 17 харлыг үемде бир дугаар ол концерт эрттирип турган үеде-дир база. Бичии уруум аңнап келгеш, кол үжүүн дээр. Оон ынчан бир катап солун болган болуушкун дээрге, маршруткага олуруп алгаш, чанып бар экен. Хан ийе, чанып барыпкан турган. Чанып барзымда, ийи школачы оол олуруп турар. Школачы оол, мен дужунга олуруп турган, мен артыкы сиденьеге олуруп турумда, школачы оол: «Ой, бо Аяс Топай-дыр бе?» – деп. «Ийе, Аяс Топай силер бе?» – деп тур. «Ийе» – дээримге, оон шуут ынча дээр, ам черле дораан дээр, бо хамык бо маршрутка иштинде улустардан ручкаңар бар, ручкаңар, шупту улустардан ручка дилеп, анаа кол үжүүнден бижип бээр силер бе деп, анаа. Ам база солун. Аяс, улуста, кижилерде черле чүнү үнелээр сен? Кижилерде үнелээр чүве дээрге, маңаа бөдүүн сеткил, бөдүүн сеткил, бөдүүн боорга-ла. Оон ам чүге бөдүүн дээр, ам черле мээң, там мээң бажымда болза ынчалдыр чыдып каан, амдыызында болза простота в моде, всегда в тренде дээр чүве. Ам черле бөдүүн, кижиниң бөдүүн сеткили кажан-даа дүшпес дээр бе? Кажан-даа черле үнелелдиг. Чүге кандыг-даа шыырак кижилерниң, кайы шыырак чуртталгазында шуут улуг чедиишкинни чедип алган кижиниң бөдүүн сеткилдиг боор, кайы хире чараш, кайы хире чымчак, аянныг боор кижилер. Черле ол-дур үнелээри. Танцы, хөгжүм-биле делегейни өскертип болур бе? Багай чүүлдерни чок кылып болур бе, кандыгыл? Танцы, ийе. Черле хөгжүм, хөгжүм суг болза дыка улуг күш деп бодаар-дыр мен. Кижи ындыг арай черле ындыг, кандыг дээр, мат сөс дээр бе, кандыг чүү дээр ону? Багай сөс. Ийе, багай сөстер, багай сөстер, ындыг андыг ырлар дыңнаар. Кижи ооң аайы-биле ынчалдыр, кандыг дээр, чоруй барып болур аан. Ам ынчан айыылдыг чүве аан. Ол дыка улуг күш болган соонда, черле аргалыг болза, дыңнаар-дыңнаар ындыг эки сагыштыг, эки чараш, чырык чуртталгаже чүткүлдүг дээр, ындыг чараш, светлый дээр, ындыг ырлар дыңнаарга, кижиниң сагыш-сеткили ындыг экижип, а мээң бодалымда болза, чүге дизе мен бодум чогум ара-аразында багай ырларны, багай, там багай эвес, анаа аар дээр бе? Ийе, ындыг аар ырларны база дыңнап турар мен. Аар ырларны дыңнап турар, ам чогум черле колдуунда эскерип орарымга, ол аар ырлардан мээң шуут бодум арай болбой шуут ындыг кижи ол ыры аайы-биле кижи өскерлип каар хевирлиг чүве кандай чок. Черле ам кажан ындыг чырык ырлар дыңнай бээримге, мээң бо шуут хамык бо танцы тургузуксаарым, бо дораан шуут оттуп кээр. Ийе, ырлаксаарым шуут ындыг бо мындыг. Аяс Топайның бо хүнде чүрээ кандыгыл, хостуг бе? Азы чүрээ чүгле танцы, самда, ыры-хөгжүмде чыдып турар бе? Ийе, бо үеде колдуунда ол-дур. Танцы, ыры-хөгжүм. Черле ол-дур. Кажан дола бээрге? Кандыг? Ынакшыл-биле. А, ынакшыл-биле. Таарым чогум ынакшыл-биле кажан дола бээри, чогум долуп чораан дээр. Долуп чораан. Оон катап хосталган шеери. Ам чүге хосталган дээрге, че, чуртталга ындыг шей. Чок болза мону, чок болза ынакшыл. Ам шилиир апаар ам арай черле. Катай-хаара болдунмас бе? Катай-хаара дээрге ам ол дээрге кижи бүрүзү-ле аңгы чугаалажыр. Ам кижи бүрүзүнге хамааржыр дидим. Ам мээң ам амдыызында болза чогум ана колдуунда ол-дур. Ыры-хөгжүм, танцы сам колдуунда ол-дур. Ындыг-ла болзун ам, силерниң бодап алган бодалдарыңар, күзелдериңер бүдүп турзун. База бо кыска каш хонук иштинде келгештиң бистиң каналга үени аңгылап турарыңар дээш четтирдим. Ажыл-амыдыралыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. База хөй-хөй сылдыстар-биле силерниң ооң соонда-даа улгады бергештиң сактыышкыннар номун-даа бижиир кылдыр ындыг солун-солун ужуражылгалар чуртталгаңарга болзун, төлевилелдер база болзун. Четтирдивис. Чалааныңар дээш база четтирдим.